Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Alhamdulillah, añí bála así, Allaye añáre bála raikké, onorár dua borhote. Báiyain ókkol, aijja añára ei bídiyor mazé yián loi lagóri, Hindur dórmor kitabor mazé añárar ze uggwá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, íbar cómmonde ki leikké dé yián añára ei bídiyor mazé sai. Bídiyoré cúru goríbar age onorá nizor maindoré, nizor demakoré kiliyar gorí feló, kiyá bodda uggwá important bídiyo ibá onorár zindigir mazé ibá uggwá. Báiyain, añí onoráre rikuwes gorím dé, ibá zettót uggwá bicí important bídiyo, onorá uggwá uggwá faittá bór cíyar maró, ziyánor zoriya ei meséjcán fottí uggwá báiyainde zanók. Hindur dórmor kitab zennór nam óilde Babicca Purana, e kitab íbar mazé yián leikké dé Muhámmod hoiyóre uggwá manúic kissú fuañijja ókkol loiyóre Arafor uzu aibó. Eré onorá kiliyarli yián dekódde, Muhámmod hoiyóre ze ekkán nam asé yián kiliyarli eré mencén goijjé dé dahá zar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fáñti sáñti ókkol táibo hoiyé. Sáñti mani añára yiánoré sába keram ókkol hoóit fariya. Bólke ei cóloka, yáni ayat ibár mazé yián foijjonto hoódde, íba uggwá insániyotor bútore boro afzol insán óibo. Ar uggwá Hindu kitabor mazé yó, zennór nam óilde Atarba Bed, montara nombor 1 or mazé hoitó saádde, íba uggwá Naracañca óibo, íba uggwá Kóurama óibo, zennó 8090 ducmonor bútore yó sói sálamot táibo. Naracañcar maáni óilde ki tarif goróiya, Kóuramar maáni óilde ki cánti saplai goróiya. Añára yiáno hoói fari dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cántilla bóliyóre ham goijjé dé. Yá onorá Kuran Majidor uggwá sura Ambiya ayat nombor 107 or uzu uggwá kiyal gorí soó sai. Ze ayattór mazé Allah subhanahu wa taalaye meséj diyé dé insánolla bóliyóre, becók añí onoré fura jáhanolla bóliyóre rahámot banaiyóre di feçáiyi dé. Mogor ze uggwá añí Kurama hoiyí, Kurama íbar arekkán maáni yó asé, híjorot goróiya. Yáni immigrant. Añára híjorot hoóde waáth íba, kintu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé faiyí. Zenniki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze sulor mazé Mokkar mazé ocántir mazé foijjíl, é sulor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkaré ei diyóre Modinar mazé giílgoi, híjorot goríyoré. Ar uggwá Hindu iskripcaror mazé ódode, zennór nam óilde Atarba Bed, ibár mazé yián leikké dé, ze sulor mazé yágguaye laráir moidanor mazé tarif fúnibo, tói tarfore yágguar ímmot barí aái zaiboi. Tói tarfore yágguaye 10,000 ducmonor muúntu larái sára ziti zaiboi. Tói manúic ín beggín karór uldha larái goríbo dé. Atarba Bedor ayat ibár mazé leikké dé ki, ze sulor mazé yágguaye tarif fúnibo, yágguattú aró hímmot barí zaiboi. Ei hotá yián ódode Kuran Majidor uggwá ayator mazé yó asé. Sura Al Azab, ayat nombor 22 or mazé asé dé yá. Ze sulor mazé muúmin ókkolé kaferor lockororé deikké, é sulor mazé ítara hoódde, manúic iín uún, zen tarár hotá Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allah subhanahu wa taalaye añárar lói wada goijjé, ziyán Allah adde Allar pegambore sóiyi hotá hoil. Yíanor zoriya ítarar iman adde ítarar kucíc aró strong óibo. Eré arekkán hotá hoiyé dé ki, 10,000 lockor ókkolor kílaf larái goríbo. Ei hotá yíanoré zodi onorá buzíto soódde óile, Battle of Muta, ei larái íbar mazé kintu Roman Empire or torfóttu lockor accíl dé 10,000, Musolmanor torfóttu sába keram accíl dé údde 3,000. Ére aró leikké dé ki, ítara karór uldha fight goríbo dé, larái goríbo dé. Añára zodi karó hoiyóre ze uggwá word hoilam, íbar uzu saidde óile, karór maáni óilde ki tarif goróiya. Karóre zodi añára Arabir mazé translate gorí dé óile, yíanor maáni óiye dé ehemot. Tói onorá añára hár uggwá insáne zani dé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán nam ehemot hoóde yían. Ei ayat ibár fore ódode Hindu kitabor Atarba Bedor montara nombor 7 or mazé yó yián leikké dé, Allar modot loiyóre Abandu 20wá lidar 4099 zon ducmon ókkoloré oçáibo. Eré ze uggwá Abandu hoiyóre word use óiye, íbar Hindi maáni óilde ki yetim. Mogor ei hotáganoré yó fottí uggwá Musolman báiyainde hoói fare dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó cóñço hále lótiyoré uggwá yetim accíl. Sambed montara nombor 8:4 or mazé yián leikké dé, ricí ibáre nizor maye dud no hábaibo. Eré ze uggwá ricí hoiyóre word use goijjé, íbar maáni óilde ki nobi. Nobi íbare nizor maye dud no hábaibo. Añára Musolman báiyain beggúne yián hoói fari dé, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré yó nizor maye dud hábai no fare. Añára yiáno hoi fari de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré ar uggúa dái maye dud hábaiyé de, zennor nam óilde ki Halima. Becbák expert ókkolé, Hindur scholar ókkolé yián hoitó saá de ki, Hindu báiyainde ze uggúa Kalki otar aiyédde haliyar ze uggúa nobi asé, íballa bóliyoré boói táikke. É nobi íba kintu already aigiyói, yían hoitó saádde. É nobi íba ar kiyé noó, añárar ze uggúa Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam asé, íba yían hoitó saádde. Becbák Hindu scholar asé hoitó saádde ki nobi aigiyói, ar kissúye hoitó saádde ki añárar nobi íba no aiyé. Cáyed ítarar bútore yían ki confusion añára buzí no farir, ziyánoré ítara asánor sáñte accept goittó no saár, añárar nobi no aiyé hoiyóre. Mogor nobi aiccé de yíanor kintu Hindu scripture or mazé boóut document ókkol asé yá, ziínoré kissúye maintó saá ar kissúye no mane. Ar uggúa Hindur kitab zennor nam óilde Kalki Purana, ibár mazé yián hoódde Allar ze uggúa messenger aibó, aiyédde haliya ze uggúa nobi aibó, íba óilde Allar last messenger óibo de. Eré ze uggúa aiyédde haliya hotá use goijjé, íba kintu kiyar hotá noó. Hindur kitab ze sulor mazé boinné, é sulat hoilde hotá yá. Maáni eilla goríyoré hoiyédde aiyédde haliya ze uggúa nobi aibó, íba Allar last message doiya nobi yían hoitó saádde yá. Añára hoi fari de Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam kintu aigiyói. Yiánor mazé yiáno buzáito saádde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óilde akéri pegambor. Kalki Purana ayot 4ottú 5or mazé foijjonto leikké de, aibó de ze uggúa otar asé, íbar bafor nam óilde ki Bishnu Bhagat. Toi maar nam óibo de Somnip. Bishnu Bhagotor zekkán maáni asé, yíanor maáni óilde ki Bishnur bonda. Añára yiáno hoi fari de tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bafor nam óilde Abdullah, ziyánor Arobi maáni óilde ki Allar bonda. Tóile Hindu kitafor mazé Bishnur bonda hoiyé, añárar hotár mazé Allar bonda hoiyé, yáni Bhagwanor bonda yían hoitó saádde. Tóile añára ki hoóir? Allar bonda. Tóile Hindu maáni edde maáni yián loiré eddoilla óiye. Tói tarfor nobir maar nam hoiyé de Somnip, ziyánor maáni óilde cánti. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maar nam accíl de yó Amina. Amina maáni yó ki? Cánti. Tóile Hindu kitafor mazé yó añára clearly dekídde tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor baf adde maar nam ó asé. Bhagot Puranor mazé yó yián leikké de, aibó de nobi íbaye zaitun adde hójuror uore ziyata táibo. E hotá yiánoré yó fottí báinde zane de, zaitun adde házure tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bicí fosón goittá de yían. Bhagot Puranor mazé ódde leikké de, zenná nobi aibó, énnu aibó de ki, beggúnottú aré izzot ola ze eggúa hándan asé, é hándan íbattú aibó de. E hotá yiánoré yó añára hoi fari de, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beggúnottú aré ze eggúa izzot ola hándan asé, Kuréc, ibáttu aiccó de. Kalki Purana chapter nombor 3, ayat nombor 1or mazé yián hoódde, aibó de nobi íbaré Allaye uggúa gañrár bútore message dibo de. Ziyán kintu añárár bútore hár uggúa musolman báinde hoi fare de, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gañrár bútore boiccó, é gañrá íbar mazé Allah subhanahu wa taalaye Jibril Aminor áta message nazil goráiye de yá. Kalki Purana chapter nombor 3, ayat nombor 28or mazé yián hoódde, aibó de nobi íbaré Allaye eén uggúa gúra dibo de, ze gúra uailla speed ola óibo, ze gúrar modot loiré yá goi hát asman adde zobinor mazé gúribo. Tóile e hotáganoré yó fottí uggúa musolman báinde hoi fare de, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze sulor mazé burak loiyóre cóbe miracor mazé giíla, é sulor mazé hát asman adde zobinor mazé one sófor goijjíla. Kalki Purana chapter nombor 2, ayat nombor 4 adde 5or mazé hoódde, aibó de nobi íbaré kintu Allah nize baze modot goríbo, nize baze modot dibo. Añára yiáno hoi fari de exactly éilla óiye de yó asé. Gozuwaye Bodoror mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré Allah subhanahu wa taalaye gaifottú modot diyé de yían. Tóile e message iín loiyóre añára buzí faijjí de, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e duniyair mazé aibar ze hodún message asé, iín Hindu kitafor mazé yó asé de yían. Toi bout Hindu scholars ókkole hoitó saádde ki, pondit, guru, iíne hoitó saádde ki, Hindu báiyainde ze eggúa nobilla bóliyoré wait gorí táikke, intezar gorí táikke, iíne bifozul goródde yá. E nobi íba kintu already aigiyói yían hoitó saádde. E nobi íba ar kiyó noó, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Bout Hindu báiyaindor bútore pondit ókkole yián mane de, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kintu aigiyói, ar kissúye hotá yiánoré inkar goré. Cáyed óito fare ítarar bútore kissú confusion, na zaniyoré na zane fán gorí táke. Cáyed yiáno ítarar bútore ítarar dile adde zehéne zane. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu e video íba fottí dinor díkka bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.